Untuk itulah, pemerintah melalui Taman Nasional Bali Barat melahirkan program konservasi jalak Bali guna memulihkan populasi serta mempertahankan keberadaan dan kelestariannya di alam liar. Salah satu upaya pelestarian jalak Bali yang dilakukan Taman Nasional Bali Barat adalah dengan merangkul warga desa Sumber Klampok lewat program penangkaran jalak Bali berbasis masyarakat.